Mati lèga 22 tut 42 ciq yv́ngø shvngbe yà. Angpè Yesu rvgaq tvmvl yà ngì dvgaq, ang kaq svng dvløt we, ang kaq svng mvrà shvri we, vsvng ang pvnpvn vsvng mvme vle, gvløng nvmai gø shánønge. Vsvng tiqrì ang kaq svng dì daqì nø kadø wa ma wa nìnø, koqkv́m pè kaq svng, Caesar kaq svng, kuya zí daq ma, zí mvdaq ma, kadø í ma, paqcì zí daq ma wa nø wedø røt daqì mí ma. Yesu yv́ng maq kaq svng kadø a lòe. Caesar koqkv́m pè kaq svng, vzúyaq kaq svng zí rà lùng nø, vzúyaq kaq svng èzínøng. Gvray pè kaq svng zí rà rì, Gvray pè kaq svng èzínøng a lòe mí ma. Gvnùng nøngmaqí gø, nøngmaq ayv́ng gø shá rà we tiqkà nø, vlu nø zvngshàí lo, cèpuq dvpuq zvngshàí vyà íe. Kàgvp angli taq nø kapà kèní gø cèbung dvbung íe wa nø wedø dvrá chaq yà. Kàgvp angshá zaq nø we mvdv̀m èzv́ngnøng wae. Cèpuq dvpuq wae lv́ng daqnøng mòà. Namaq nøt èlø̀mnøng dø èzv́ngnøng. Polo wa we kuqtiq pà yv́ng vl rì nø kadø wa ma wa nìnø, angmaq gø gvzá dvshá mvhøt we vhǿm we v́mlv́m màdá aqlv́m màdá we. Yuda vsvng rì v́mlv́m màdá aqlv́m màdá svríshìe wa táò kvt nø, Antiok rvgaq vl rì táò kvt nø, ang nvmbat tiq nø angmaq gúng vzv̀ng shvrúngshìe wae. Wemèpvng nø angmaqí dá ngò mvdv̀m, angmaq vl mvdv̀m wedø shvrú ngòe, wedø vlu zvngshìe wae. Welòng nøngmaq cv̄nshì ràe wa ngà vlu dang gø tiqkv̀n tiqkà kà svmaq shø̀n daq gø. Cèpuq dvpuq wa nø nà nø kàgvp angli dvbàn taq yv́ng pè í ma. Webàn taq yv́ng nøng mèí ma mí. Gúng vzv̀ng gúng shvrúng shvrá nøng. Wemèpvng nø shvngbe nø Gvray pè wa íe wa lòng èshá nøng kvt nø nøt nøng nøng wedø dèzømshìnøng wae. Lo Gvray pè wa mí lo. Gvray kèní mvlú nì we kapà. A gø ma. Shvngbe ang wa íe. Wervtnø nøngshvr kèní nø ayv́ng vlu zá ngì lòng gø. Gúng shvngbe tiqnøt tiqnøt mvcø̀n shvngbe shvrúngshàì nø. Nøngmaq vdáì rì gø Gvray ò íe wa wedø sháì. Yv́ng kèní ang kaq svng shvrúng shvlv́m wàí. Paqci nø vzúyaq kaq svng èzínøng. Gvray pè kaq svng zí rà lòng shvrúng rà lòng nø Gvray pè kaq svng shvrúng wa lòng laq mànáì. Tiqkvt nø Yesu kaq svng tiqmaq nì daqì. Shì we zun lung we màvl wa we. Ka mvdò í le, Parishi nvng Saduki mvdò yv́ng kèní shì we vsvng mvzun daq wa we kv́m we ka mvdò íe. Saduki rì íe mí ma. We mvdò tiqrì dì ráì nø Yesu kaq svng kadø wa ma wa nìnø. Svra pè á wa. Kàsvtotshú Moshi adø wà yà, wa dø shø̀n yà ngì. Vsvng tiq gǿ nø angcè màdá dá shì yv̀ng kvt nø. Kòngrv́nshì mèpvng mèyaq mí dvgvp shì pà íe. Wedø shì yv̀ng kvt nø. Angnvm pèí angmvt mèkaq svng lú ràe. Wa we dvrá dø vle. Inìgø nøngmaq yv́ngà nøngmaq mvrìng taq waí. Wedø í we. Vpungí svma tø̀lùng lù bǿà welùng gø shì bǿì. Cè màdá dø gø wedø í bǿì, kwin gø cøn gø kú shøn gø høshaq. Wedø í yà, í yà ngì. Wedø í kvt nø muqlàng taq lap nø kagǿò svma í daq ma, svma ré mèkut we mè nø. Wedø røt yà ngà mí ma. Yesu kadø tá nòe. Ngàmaqí nø shànshér lèga mèshánøng rvtnø wedø wànønge. Gvray pè júrnønggùn gø nàmaqí mèshánøng. Wervtnø nàmaqí nø nàlé dáshà. Nàmaq nø wervtnø mvrà èwà dáshà wa nø wedø vtv́n yà ngà. Wemèpvng gø tiq mvdò tiq daqí wae. Yesu kaq svng dvløtnøng le. Angmaqí dvdvm we nø Moshe dvrá a lòng nø 10 lòng nø, tétǿng we dvrá í rvtnø. Ka lòng tété vpǿ ma dvrá dvrá gvnø 10 lùng taq kèní kalùng té ringe, welùng røtlv́m íe, wekvt nø alùng ringe. Kulùng ringe wa kvt nø dvgá rì kaq svng ngàí màpǿò, dvrá, Moshe dvrá kaq svng ngàí màpǿ dá wa nø kaq svng shvtlv́m mvtú lalv́m íe wa nø wedø dvløt daqà wa. Wekvt nø Yesuí vtán lùng kaq namaqí èshánønge. Dvrá lùng, dvrá gvnø wa lùng, dvrá gvnø kulùng té vpǿe wa ang mvshø̀n. Ang kadø wa ma wa nìnø. Namaq nø namaq gvray pè, namaq vkàng gvray pè kaq svng tiqnøt tiqmvcø̀n shvngbeí shúngshì ràe. Alùng akà nø dvrá shvngbe mvdv̀m ring we íe, vpǿ we íe wa nø. Angí wedø tv́nā yà ngà. Akvt nø Moshe dvrá alùng màpǿ, kulùng màpǿ, alùng te kulùng nø. Wedv́ngte mvte wa lùng, angí mvshø̀ nø rvt nvng kaq svng cip lv́m lún yà ngà. Wekvt nø Yesu tiqkà rø dòwe mèpvng nø. Kadø rø dò má wa nìnø. Namaq nø Kristu kagǿ íe wa kadø dèdvm nø Kristu nø kagǿ í ma, ang nø kagǿ íe ma wa nø wedø røt yà ngà. Alùng nø gvzá vpǿ we røt kaq tiqkaq íe. Dèní nøngmaq kaq svng gø wedø røt nà íe, Yesu ayv́ng a dì nø Kristu nø kagǿ íe, kadø dèdvm nønge wa nø røt nà íe. Røt kaq alùng nø ang pé kaq taq røt we kaq vní shø̀m pv̀n nà lèí, tiq pv̀n nø adø íe, kødø íe, røt rà, vtv́n kà wedø vtv́n rà we røt kà v̄le. Vrá nø ngàí mvshá ngò wa vtv́n rà we røt kà gø v̄le. Alùng nø adø íe wa tiqtiq jaja vtv́n rà we røt kà tiq kà íe. Wekvt nø vtv́n mvlú nò í, kurì í ang kaq svng vpèzí mvlú nò. Vzv́ng rvmà svnøng vní sø, vní nøng dv́ngte vzv̀ng mvkón tiq lùng brū we lè, American mung rvgaq, Europe rvgaq mvkón we. Kadø shø̀n e mvkón í ma wa nø nø Yesu Kristu we. Yúshì mingtaq í gvbàe. Nà nø kagǿ we í ma vsvng shø̀n dø nà nø Kristu ǿng íe wa dø nà gø Kristu ang jǿng nì í ma wa nø røt we. Jesus Christ Superstar, do you think you're what they say you are? Wa we. Mvkón tiq gø mvl yà. Welòng nø nøngmaq gø røtshì rà we tiq kà íe. Yesu kaq svng kà nøng dvdvm íe. Chv́ngkàngpè íe nø wà íe. Chv́ngkàngpè í dø nøngmaqí tiqtiq íe yaq màdvzø mì. Nøngmaq gønshaq angkàng íe nø wà íe. Nøngmaq gønshaq nø angkaq svng màtvleshàì. Shvngbe angkàng ang íe wà íe. Angpvpvn angkàng nøngmaq wáshìe. Nøngmaq vdè angkàng gø nøngmaq wáshà íe. Wedø ang kaq svng røt yà ngà dvgvp Yesu nø kadø í ma wa nì kadø wa ma to, ang kaq røt kaq svng Yesu í kadø vtá nò ma wa nì nø. Ngà nvng mvwáshì gǿ nø ngà kaq svng vtù we svng íe. Ngà nvng tiqdø, he who does not gather with me is against me wa, vm shvt we, ngà nvng tiqdø màshvt gǿ nø ngà kaq svng vtù gǿ íe wa nø wedø vtv́n yà. Tiqdø màshvt gǿ nø scatter wa mvkà dø wa le. Dvka ngò lùng í, dvka ngò e, dvka gǿ wáshì we íe. Ang nvng tiqdø tiqnøng, tiqnøt tiq mvyùng wedø wáshì gǿ nø, ang nvng tiqdø bvlì wa gǿ íe wa kaq le. Wedø mvwa gǿ nø, dvkangshú wáshì gǿ íe wa nø wedø tv́n yà ngà. Yesu nø kagǿ íe wa mvng. Kàrøt, røt kà vlùng kaq svng 2000 nøng dènøng høqshaq, kvt høqshaq vsvng rì gvzá angpv̀npv̀n vjø̄ nò nø angpv̀npv̀n vpè zíòe, vle. Tiqmaq nø kadø wa ma wa nìnø. Yesu ang jǿng mvngv̀n rvgaq dì yà ngì ma, rvgaq taq ang jǿng mvtaq yà ngà ma. Shì yv́ng kèní zø̀m yà ngì ma, wa lùng nvng ngàí nøngmaqí gø shvlá mvchà mvchà mvcá íe wa we tiqmaq vle. Werì nø Mòngmø̀ì mòsang mvsháò rì, history mvsháò rì. Wedø shø̀n we íe. Mvkv́mrì wedø shø̀n we íe. Yesu dì yà ngà, Yesu vl yà ngà, Yesu shvngøt yà ngà, adø wà yà ngà, kudø wà yà ngà wa lòng nø. Alòng shànshér lèka taq wa vl we mì. Vzv̀ng bàn. Dvmai taq gø wedø vbá yà ngì we í rvt nø. Welòng nvng jøng íe, wa lòng nø ngàí shá ràe. Dvgá tiqmaq nø kadø wa má wa nìnà. Yesu nø Gvray nø mí nà íò shvla we Buddha dø íe, shvla we svra tiq pè, shvla we vsvng, shvla rì, shvla lòng vsvng kaq shvngøt we svra íe wa nà. Wedø wa kv́m we gø vle, wedø kv́mrì nø shǿn gø mvtǿmshì dø gvzà lo we íe. Inìgø Yesuí wà yà ngà dø shì vsvng dvzun we dvgá vsvng màvl. Vtiqlv́m làng pv̀npv̀n wà we dvgá vsvng màvl. Nvmukdvrá mvdv̀m wedø tvrà di we dvgá vsvng màvl. Wervtnø Yesu nø Gvray pè ang jǿng í we nøngmaq kaq svng yv́ngnøng nøngmaq kaq svng chv́ngnøng di yà ngì wa lòng nøngmaq yadø shá rà we íe. Tiqmaq nø kadø wa má wa nìnà. Yesu nø Buddha dø íe lé wa í, Buddha rì wedø wa Yesu kø ngà zùmlv́ng pè Mister Chuan a lò pè tiq pè a lè we pè kadø wa má mø nø. Ang nø Payap University kèní theology taq ong we yo. MD lún yà. Wervtnø kayv́ng lèga cv́nshà í lùng gø shvlá mvshà ni vyáshì rà dá í. We pè nø vzv̀ng nø gvzà shvlá dø kv́m we í we. Yesu nø kagǿ í ma, nàí kadø kapà kapà kadø shvngøtshì cv̄nshì lún bǿà ma, wa ngàí røt dvgvp nvng kadø wa ma wa nìnø. Ngàí nø adø dvdvm we adø conclusion wà ngàí wa, ngà adø nìgúng chøk we wa. Yesu nø Gvray té pè tiq pè í dai. Buddha nø Gvray angcè. Yesu mvdv̀m svmaqcè. Wvdv́ngte nø mvte tiq pè í dai. Vní ní gǿ nø tiq pv̀n í dai wa nø wedø wa. Lo. Master of Divinity lún bǿà mèpvng wedø chan wedø shø̀n lì nø kadø wa wedø wa ka. Wedø mì. Yesu nø Gvray svng jǿng í we. Jǿm lèga taq dvta nòe. Vrá nø angí wa yà ngà pv̀nlì kèní dvta nò rvtnø. Yesu nø ang jǿng Gvray Gvsvng íe. Kadvgvp kèní Yesu cúnshì yà ngì. Wa nìnø Abraham màvl dvgvp kèní ngà vle wa. Gvray Gvsvng nø ngà nø tiq gǿ wa íshà ngà gø Gvray Gvsvng ngà wa kaq lè. Gvray Gvsvng gø Gvray Gvsvng íe. Shànshér pvlà nvng Gvray Gvsvng nø nøngmaq nø tiq gǿ wa íshà e wa kaq. Yesu wedø wa yà ngì. Nøngmaqí kadø dvda mì ma. Yesu nø kagǿ íe. Dvda mì ma. Mungkàn yachv̀ng taq noqshì tvrà ang pv̀npv̀n bung yà ngì, namaqí mètá yv̀ng, mètá nøng yv̀ng, mètá yv̀ngshà we noqshì tvrà, mvsháì we noqshì tvrà, lèga taq èlú niwa sháshì we noqshì tvrà nvng pv̀npv̀n wedø dvzá vl yà ngì. Wedø ínìgø dvgá noqshì tvrà rì nø shvngbe vmv́ng yà ngì. Vkvt nà svng gø mvshù nø gvzá vmv́ng yà ngò yà lè. Ínìgø Yesu kaq svng noqshì tvrà a lòng nø noqshì dang a lòng nø tiq nǿng mvdv̀m tiq nǿng te lùnge. Mungkàn tiq yv́ng nø tiq yv́ng noqshì vsvng wedø luq mvnshìe. Wedø í rvt nø a lòng nø noqshàì, nøngmaq noqshàì. Nøngmaqí kám we Yesu nø ang jǿng Gvray Gvsvng í rvt nø. Angí yadø noqshì we tvrà, ang kaq svng, ang rvcv́ng cèrì, luq dvzá ròe, té dvzá ròe íe. Wa lòng nøngmaqí shá ràe. Vzv̀ng dvzv́r Polo bàn taq Artemi, Artemis wa lòng nø Gvray pè íe wa nà. Webàn svng í noq yà ngà. Dvzǿm yà ngà, noq yà ngà. Webø̀ng gø dèní mv̀lbǿì vmv́ng yà ngì. Pàwàlv́m wa nìnø Gvray Gvsvng mvlúm we noqshì we noqgú tvrà í rvtnø wedø vmv́ng yà ngì. Dvgá tiq lòng nø Olympus wa we Greek rìí noqò we pvrà tiq lòng vle. Wepè nø vháng vtvng we shìgùng mvdv̀m ma rung nø Gvray wáshìe wa nø wedø, webàn vsvng í, vsvng wedø kv́m yà ngì. Welòng gø, akvt nø mvtá bú, mvtá, mvtá búshaq. Vlé yà ngì. Kagǿ gø wedø, kagǿ gø mvwà. Egypt vsvng rìí, Osiris wa we, cv́ng koqkv́m gvbá tiq gǿ kaq svng lòng yà ngà. Welòng gø Faro, Faro bàn taq í yà ngì. Faro vmv́ng yà ngì yv́ng kèní nø, nò shìtvrà welòng gø vmv́ng yà ngì nø. Akvt kapà, kagǿí gø Egypt yv́ng gø mvlòngò. Yesu kaq svng noqshàì we, nøngmaq noqshàì tvrà nø. Vsvng í shvmv́nglv́m gvzá wà yà ngà we, nøngmaqí, nvmaqí èshá nøng. Tiqbàn mèpvng tiqbàn, tiqdvciq mèpvng tiqdvciq laq vmv́ngv́m wa nø. Gvzá vsvng í wedø shvmv́nglv́m, koqkv́m rìí shvmv́nglv́m wà yà ngà. Inìgø màmvng, dèní høqshaq adø vl nø, té nø té noqshì svng luq we íe. English múng taq gvzá nami jø we proverb, proverb nø kàdé kà shvgøp vrū we vsvng tiq gǿ. John Milton wa vsvng tiq gǿ vle. Vrá nø we, welòng í gø Yesu vjóng angpv́npv̀n vrū yà ngà. Vrá nø, Itali, Itali múng taq í, Roma múng taq. Gvzá dvgòng vl we Dante wa we í. Kà shvgøp vrū shú tiq pè vrū yà ngà lòng gø. Dèní høqshaq vle. Goti wa we í, Francet múng taq. Ang nø Gvray Gvsvng noqshì nø Yesu shø̀n kà shvngbe ang kv́m nø ang í vdø vtō nø. Ang í gvzá shvla we. Lèga angpv́npv̀n vrū yà ngà. Very. Library taq university taq wedø akvt gø vl we íe. Mungkàn yachv̀ng taq dvgòng vl we. Svmla sóì bvjì svra gvzá brū yà ngì. 1480 nǿng taq cúnshì yà ngì we Raphael wa we bvjì svmla tiq, tiq, bvjì sóshú tiq gǿ vle. Wepè kadø kapv̀n sóyò ma wa nø. Yesu nø ang nø ang tiq, tiq, tiq mv́rshv̀m vpo yà ngì we tvrà ang í bvjì sóyò nø akvt ku. Kadø íe France múng taq. Gvzá vpǿ we bvjì tiq lòng wedø. Ku wedø gà, angmaqí daq, angmaqí gà lòe. Michelangelo wa we. Tiq gǿí kapà svmla só yà ngà ma, bvjì só yà ngà ma wa nìnø. Gvray pè ang tø̀ngnø wa we. Glorious Throne of God wa we tiq lòng angí só yà ngà. Welòng gø gvzá vpǿ we pungvn rvgaq shá bá we tiq pà íe bvjì íe wa nø. Gø̀msòng nø ang yá million ínìgø kagǿ kaq svngø̀m wa mvn mvna mò. Shehong pitsi pu wedø gà lò we vle. Dvgá tiq gǿ nø Leonardo da Vinci wa tiq gǿ vle í we, wepè nø kapà sóyò ma wa nìnø. Kàngpè v́mpà Yesu í ang lamboqrì kaq svng wedø shá mò we. Svbiq bóy wà we svmla The Last Supper wa lòng wedø só yà ngà lòng. Akvt høqshaq wedø vl we íe. Dv́ngpv̀n nvng dvgá shǿn mvtǿmshì dø vl rì nø. Dv̀ngpú mvpyén nàì dø. Bìcí rì pshit e wa nø wedø wa. Tvkadv́ngte vpǿ mvkagǿ í mvsháì. Gvzá vpǿe wa kale í. Mungkvn rvgaq Yesu dang vrū we. Bvjì sóì we. Vrá nø bvjì sóì gø mvtaq vrū we vsvng gvzà dvgá gø vle. Hallelujah Chorus. 150 gǿí mvkúnò dvgvp. Taq byo ma. Mvbyo ma. Hallelujah Chorus gø 200 300 nǿng dv́ngte mvtaq í daqì. Nvmlat England mung rvgaq vrú dvgvp welòng vrú nø England mung yv̀ngà nvmlat baq mvkú nø dvgvp nø England koqkv́m pè, koqkv́m mè tánvng dì daqì wa. We mvkún gùn tánvng. Ayv́ng gø shvngøt shàì nø welòng Christmas dvgvp mvkún rà we tvkvt gø tiq nǿng gø mòà. Yesu nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m íe. Wa lòng we, weciq, wezv̀ng mvkún lúng dvgvp nø koqkv́m mè nvng koqkv́m pè gø rip daqì wa. Welòng we tayv̀ng shànà íe. Wedø íe mvkún nvng pv̀npv̀n kèní Gvray pè Yesu nø ang jǿng dì yà ngì we, ang jǿng vl yà ngì we, Gvray pè nø ang jǿng dèní dì yà høshaq nøngmaq vdùng vl we dvta nòe. Philosopher gvbà Socrates wa ètánønge, namaqí gø ètánønge welòng. Adø tiqkvt í yà ngì. Ang nø 70 nvng cúnshì yà ngì. Cúnshì yà ngì nø Socrates yv̀ng pv̀npv̀n shvngøt yà ngì philosophy kèní. Wedø í nø gø wedv́ngte shvngøt nø munggan ding university rvgaq philosophy department yv́ng nø wepè kaq bø̀ng bvshá we tiqyv́ng gø màø. Wedv́ngte kømkong we vsvng í we, wedv́ngte dvgòng mvl we vsvng í we. Ang kaq svng noqò we dèní høshaq tiq gǿ gø màø. Yesu nø 3 nǿng cèwa mì wa yà ngì. Inìgø ang nø ang jǿng Gvray Gvsvng í we dvtanshì rvt nø. Munggan dìngí dèní ang kaq svng noqò we íe. Namaqí kadø dèdvmnøng Yesu apè nø kagǿ í ma. Gønshaq ang kang í ma. Ang jǿng ní Gvray Gvsvng í ma. Ang jǿng Gvray Gvsvng íe wa í kvt nø ang kaq dvzømshì ràe, shvlá mvchá dvzømshì ràe. Tiq lvbání tiq ní wa ang kaq svng noq we mvtaq. 10 wál kèní tiq wál wa zí we mvtaq. Nøngmaq tiq mvcø̀n, tiq nøt tiq mvcø̀n, tiq gúng shvngbe tvleshàì nø ang tvpø̀ cúnshì rà we íe. Yesu shøq yà ngì wa lùng kapà wa we íe. Kapà í nø Yesu nø dø mòlvm mòlvm kèní dø lashì nø dùng wa svng tvhø̀ taq ngà nø Gvray pè ǿngà taq kèní lv́ngshø̀ng dvgà. Kadø í rvt nø wedø mòà. Kapà rvt nø svng bø̀n yà. Yohan wa nìnø ang nø nøngmaq vdùng taq wedø nøngmaq yv́ng dì daqì nø nøngmaq kaq svng dì daqì nø nøngmaq vdùng taq, vsvng vdùng taq muga chø̀m tint í tiqshàngcè washì nø wedø vl yà ngì wa vmké kaq kú yà ngì nø dø wa wa kaq lèí. Welòng nø vsvng kaq svng chv́nglv́m, vsvng laqyà, vsvng í kadø kanzá chit shvngbe angí shálv́m rvt nø wedø wáshì yà ngì we íe. Inìnø Yesu nø ang vdè kagǿ ngàe wa lòng mvmé shø̀n we vle kadø shø̀n yà ngà ngí nø. Gvray Gvsvng nø ngà nø tiq gǿ wa íshàe wae. Ngà svng èyv̀ng nøng rìí nø Gvray pè kaq svng èyv̀ng nøng we íe wae. Nøngmaqí dèní mvyà nø nøt vdùng taq ang kaq svng yà ngì, ang kaq svng dvzø mìe. Ang nø nøngmaq vdùng angkè wedø vl we íe. Ngà nø Gvray angcè ǿngè wae. Ngà nø tiq dvciq dvpaq cúnshì pè ǿngè wae. Ngà nø tvrà nvng gønshaq nvng døngman lùng í, døngman we, døngman lùng ǿngè wae. Muqlàng taq lap rvgaq mvdv̀m vl we authority jiwa kadø. Vmíng vnà shvngbe ngà yv́ng vle wae. Wedø we wa pè kaq svng, we mvdv̀m gvzá wa dø wedø wa pè kaq svng, wedø í pè kaq svng nøngmaqí noqì we íe. Wervt nø Yesu nø nøngmaq chv́ngkàng pè mvjøng íe. Dì daqì wa mv̀ng gø mvjøng dì we íe. Wervt nø nøngmaq pá nøtshì mvrà Yesu jùr we bø̀ng shvtàí dvzv́rrìí noqòe. Shé mò lv́ngdv̀ng shègùn vtnøng muqlàng rvgaq angkàng wa nøngmaqí angkàng svng shvgún rà we noq rà we íe wang nø. Tiqkà ní cè Yesu kagǿ í dvng shvnø íe shǿn gø mvtǿmshì rvt nø ayv́ng ngàí làng we shøl nø.